si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga paraantabay. Sabado po ngunyan. Siring sa mga nakaagi. Minapa sa indo na naman ang programang 2D sa GB. Albay ahead. Angat ang lahat. Ito po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Taralda po. Mag-iriba-iba kita sa Gudya na alas 5 nin hapon. Kakaradyan SML. Pipaanap takana kan na bako iyan. Yung si babae ko dumaan sa ibaba. Siya day siya na. Ta, pwede ng ano ang gaan. Mag-rebay kita sa Gudyan alas 5 nin hapon. Mag-re-restorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdiposo sa tuyang kapalibutan. Ang programang ini ato sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Kaya relax lang kamo dyan. Ta bahala na kami digdi. Sa kapos na mga parantabay tang nakatutok sa traditional radio, sa paagi kan YouTube, Instagram, DCGB News Online, DCGB app, asin iba pang application. Kami po nagyulaom na kamo nasa maray na kamugtakan ngunyan. Bako na mainito na di. Po nang baya pa, no? So, sige po, diretso kita sa tuyang mga istorya. Happy graduation pala ngunyan sa
mga estudyante kan Bicol University. Anong kaswapon, iba man itong nag-graduar. Sungun yan, SEBEM Gayod, Engineering, Busit, Food Tech. Ano pa, so kasarabay SML kan nag-graduar ngunyan? Daraga Campus. Yan. Ano yan? May takop yan. Wow, very good ka talaga. Yan. Oh. At, yun na yan, uso mo niyan, Sharon. Pangyari. Ayan, okay. So, congratulations, Tabi, sa mga magraduar ngunyan. Ngunyan na hapon na ini. Ayan. Maraming hapon kay Bert Boyer Moyo. Ayan. Salamat, Tabi, amigo, sa pag-monitor. Yan. Kumusta na ang pahit? Yan. So, kasuwapon, medyo nagkaigwa kay kontrobersya. Dalanta, so, main line, so, Rizal Street, mag-ibong-ibong, may mga nakaparada na mga auto, private vehicle. Ayo? So, alawig pati. So, ang ginibo, pigklam so iba duman. Iba na pati ang klam mo niya na pigagamit ka na PSO. Ano? So, talagang heavy duty na. Ayo? Ang purpose ka ito, bako man na ngaya pamultaon. Na-interview baga ka sa bagong aga, digdi sa DCGBC PSO Chief Roles Guerra. Na dahil man ito o pala, so mga nagkakaralaman duman, dahil man pinamulta, no, di mag-serve as a warning duman sa iba pa, na dahil na mag-park duman. Iyo? Sa area ito, obstruction, perang ano yan, duang saro sana nataman. Taw-taw na. Ayan. Ano? So, yun ito. So, so iba pa ano duman, then na good kimalugaran sa laog. Kan compound kan biyo. Kaya, so tendency, sa luwas na sana. Kung talagang ilingunta, obstruction ito. Ano? Nagparada ka mag-ibong. Yo? It will take you mga perang hours na magparada duman, obstruction. No, di, antara man ni Colonel Esguerra na ginibo ito, tanganing dahil na pag-arugan kan iba na magparada pa duman. Kung dahil duman ikakalamso iba duman, maalawigon ang pila. Magkakaulang talaga sa bulos kan trafiko. Ayan. Okay? So, ngunyan na aldaw, ngunyan na hapon, ongoing na ngunyan ang processional, kasi bagong udto, nailing ko na duman, may iguana tatanamski signboard ade. May signboard na duman, nakabugtak, no parking. Yeah? No parking. Nagagi ako diyan mga alas 11 suod to. Nailing ko may karatola na duman, no parking. Buda, nakataltag duman sa mga pulis. Sa mga trainee. Ano na yan, SML? Bag na mga daradara mo.
Dakulaon pati. Garo ka nag-shopping. Sabi ng susaday sana. Hika talaga. Day. So, sandubag siya ng aning sadit. Ano daw, tagaro na katakan so nag-shopping. Ayo. So, ngunyan, I suppose, nadain na ki parking dyan sa Mag-ibong. Nagilid kan Rizal Street. Pondig di sa may palalaog sa Barangay 2. Sagod naman sa may Bagtang. Itong palaog man sa Bagtang. Pero bakong daraga na ito, boundary na ito kang daraga, di sagod siya na sa may BRT. Taday naman sakop so, pagkalampas mo duman sa boundary, daraga na ito. At ada ko launon nga niyan. So, ano sana, o yan ang sandubag sana, nasadit. Bako na yan, di man, para ilalaog mo di iton. Bako na yan. Gwa kayo dyan kilaog ang sapatos. Ayan. Dahil man sakop na kan Legazpi itong boundary. Itong sa may, saan ano yan, marker ka ni. Uning gate na diretso pa siring sa sports complex. Yaon dyan ang marker kan Daragabo da Legazpi. O sagod siya na duman sa Legazpi. Pag nakalampas na duman, daraga na ito. Then na duman kisakop ang Legazpi. Tamo yaman kan Legazpi PSO na clear an Rizal Street. Kaya, dahil pigtugutan na magparada dyan. Tapos iba man paano, Tata Nems, may bintay man so nasa luwas ka. Takon, yaong ka sa laog, mahiipit ka, aluyong ka makaluwas. Unless na dumang ka dumiretso sa Bagong Bayan, taduman na exit. Yo? Okay. At any rate, congratulations Manggarare Tabi sa mga graduates ngunyan. Ngunyan na taon na ini. Batch 2024. After mga pandemic students sinari, inabot sindakan pandemic 2021 so pandemic ade. Tamang-tama ng God. Pandemic years. Natapos so pandemic baga 2023. 2024 ngunyan. Napagal sinda ka to kan mga pag-eskwela. Tada maki face to face. Online siya na so fight. Virtual. Okay. Sabi kan texter tarigdi. Di ko kaya maintindihan kung nata ta daikan bio yung BUHS ground gibon parking pag graduation. May point ini. So BU High School baga may waso man ang dyan, ang grounds dyan. Garo man yan oval. Day siya na pagparadahan so football ground. Maawot baga ito. Tapag duman mo paradahan kay mga auto so mga maawot, malulunis. Madudugi. Pero itong mga tinampo dyan na yan ang sementado man, inda kung pwedeng ipagamit. Maiwas man dakulan makakaparadan duman. Inda sana.
Ayan. Okay. Good suggestion na ni amigo. Ayo. Okay. O sige. Bueno. So, diretso kita kan istorya. So, very proud ang mga magurang na after all those years, so mga sacrifices, etc., etc., mailing ninda sa mga aki ninda na masakat sa stage. Ano? Ngaya siya na may liron, Bachelor of Science in so-and-so, cum laude. Yugo-yugo mo yan. Pag-urulian, ano lamang? Matanga na kita. Saga na sa nangyan blowout. Ay salamat palang tabi sa mga nagpadaradig kay pangudtuan. Si Session nagpadaradig kay pangudtuan. Siya na may. Si Session nagpadara kay pangudtuan. Yan, si Session nagpadarakaan. Si Sai. Surata na dyan sa chat box. Digi ng uruto, may mga padaraman so mga nag-intern digi sa Moya, mga cum laude man pati. Mary Joy Jarisco, boda Jasmine Baloloy. Ang dangog ko madumang ka pa sa Santo Domingo. Grabe na yan na anoan. Abo siya di kumpiyansa na yan. Salamat naman rin tabi. Siya iba, day, paano? Day pa nagpadara siya iba? Baka sa masunod. Okay. Pero itong intern tadigdi, 10, 12 itong intern digdi. Out of 12, 10 ang cum laude. Siya doa, kulang, diit masyad ang kulang. Garo sabiyo, garo, bako na gayong mapagalo pagkukumlaw di ano. Yung baga, taga ituo kan mga panong tatanems, sa sarong course, maray na ang duwa-tulo. Bako, may time nga na dyan sabiyo, na political science, gabos na graduating students, ano? Nga 20, ang 19, cum laude, susaro dae. Saro sa nasuday na kasabay. Uyug-uyugod mo yan. Anyway, ano yan? Yan ang deserving man ang mga estudyante ini. Deserving man na magkaigwa kay Latin Honors. Latin Honors. Iyo. Pag sinabing cum laude in English, ano yan? Siya na may, pag sinabing cum laude, ano mo sa English, ano yan? Ano gusto sabihin? Oo. Ano? Surata ro dyan. Ngaya, cum laude. Latin honors yan. Manya cum laude. Ano ang conversion kan sa English? Summa cum laude. Ano ang conversion ka yan? In English, bakong cum laude ka, ano? O, ano ang pakasabot mo kung cum laude in English? Ayan. Gari, dakulong ka na, Sharon. Congrats sa gabos na graduates. Congrats sa mga parents na mga matsagaon. Dapat kamo ang magregalo sa enda. Nagkapag-graduate ng mga iyan, waiting at maaranap yan ki-work.
Kaya day kami nagawalk sa Oval now. Duman kami sa likod kan Biyo going to Bagong Bayan, may iwason parkingan. Tami duman asinwara bawal o signage of no parking. Iyo nga ni kuing hindi ako lang kung tama ang pakasabot ko. Kung alimbawa is research mo tabi sa Wikipedia, an cum laude with honors. An magna cum laude, magna or manya with high honors. And the summa with highest honors. Hindi kung tama ako. I-search mo daw tabi. Conversion ta, dakulunon baga, so amigo kong nag-aantabay ngon yan sa Aquawell, tabagin na tabi ako, amigo. Tarakulo magkinaga, cum laude nga yan. Latin honors yan. Anong conversion kan sa English? Kaya ito baga, ikaw kitaki mga pigapod na valedictorian, salutatorial, honorable mention, tapos pigapod na academic distinction. Yan. Sa high school, araw ka yan. Sa graduate school, may mga pigapod na meritissimus. Yan, Latin man yan. Okay. So, anyway, so much with that. Maugmahon. Ta nagpapareskwela tabi sa BU, bako lang mga tagadigdi. State University yan. Comparable iyan sa University of the Philippines. Tamala nga niya napud ka yan, UP of the South. And Bicol University. Producer nin mga board top-notchers sa iba-ibang field. Engineering, accountancy, nursing, sa mga teachers, sa medicine, etc. Pero yan. Yan. That's why, yan ang bantugon iyan. Ayan. Baka, sabi ni, ni Amigong King, apirang yakan valedictorian, salutatorian, honorable mention, iwa pakipigapod na baliksaurian. So mga nasa last orogaw din ayan. Okay. Oni pigano ni ayan, okay. Oni pigsabi ni ni matibay talaga si Kuing. Ayan. Summa is higher than manya cum laude for Latin with great distinction. Summa cum laude translates as with the highest distinction. Ayan. I see. Okay. But sabiyon palan, cum laude with distinction. Magna cum laude or magna cum laude with great distinction. While summa cum laude with highest distinction. Yun yan pala. So sabi ko subago, cum laude with honors. Magna cum laude or magna cum laude with high honors. Summa with highest honors. Distinction palan.
Salamat tabi, Dr. Kuing, for this, ano yan, yan. Okay. Yan. At least, yan, sa iba, baka sa iba din nakaka-easy, kung ano ang award niya. Basta nga, kung summa cum laude, basta nga, cum laude ako, ano yan? An average ko nga, flat 1, o 1.1, o, summa cum laude nga ako. What do you mean by summa cum laude? Ayan, yun any, with greatest distinction. Magayon kaya so happy mo baga tabi. Ano yung ibig sabihin mo digi Kuing? Yan tabi ano. So now I know. Araw kayan. Ayan. Latin honors. Di at least magsala. Matubod ka ro Tata Nems na siya iba dyan na nag-receive ka ng award na ni. Di hindi aram kung ano an meaning kan cum laude or magna cum laude. Basta nga cum laude ako. I-translate mo yan sa English. Nga ni. Yun ito pigsabi ni Tata Nems. O ni ano yan? Ni Kuing, kung ano ang gustong sabihin. Gwapa digdi. Ayan. Yung ano yan. Okay. Sige. All right. Okay. So, iba na talaga na ang panahon. Adi, iyo, tama, paikuing. Ayan. Sabi ni batchmate, graduating with distinction, with praise, or with honors. Ayan. Okay? Sige. Okay. Salamat na maritabi. Ano? Now, the question is, araw ka ini. After graduation, yan, after graduation, what? May nag-text pala, ato na. Ano tabi na po sa English, kan PSA Census ID, sugakod sa liog, ano tabi apod? Hindi ko po aram. Alas 11 natapos yung graduation ko sa hapon. Matindi. Inabutan ki alas 11 Tata Nems. Rugado sa mga aki. Ano? Kaya, kung araw kayan ang sistema, pagal ka ng maray. Mataday mo pwedeng ngaya ang course, araw ka ni primerong inapod kung anong course, ano? Natapos na ka mo, di mo pwedeng umarali na. Alaton nindo matapos gabos. Takon naapod na Flora, uminali na si Nems, di ba kantin na sa Tokawan? Isumasurunod, mag-arali man, irak man kan mawalat. Sulo na sana siya sa ground. Kaya nga ni, sarabay. Tapuson sa good na maubos, maapod. Hindi pwedeng tamili na apod ka na, dumulag ka na, mauli ka na. Oto nga may handa nga sa arong. Hindi pwede. Okay, siya man talaga mahanda. Na kung nakatapos so graduation alas 11,
Pagal na, maringa, tadi buminagrat. Kung buminagrat, ay tapos, kawaraga siya tuduman. O, in like manner, ngunyan, human ang sitwasyon, hindi ko na ng oras matapos. Kaya, untimely, na maghanda ka. Ngunyan. The tendency is, sa aga, sumagraduar ngunyan, sa aga ang handa. Ay, congratulations pala sa aki kan kaklase mi. Kabats mi. Si Wendell Apoli and Tudge Apoli. Sunguhod nindang aki, si Goodwin Apoli, magraduar ngunyan. Cum laude man. With distinction. Sa College of ano meaning nga ni kan BU idea? Nalingawan ko. Basing sa architecture ni idea na bagano BU idea. Ano yan ang idea? Ano ang IDEA? An AKN architecture. Ano interior design? Nalingawan ko. Architecture ang tinapusan ka ito. Ang sabi ni Wendell, ngayon niya na Sabado, magdaro sa aki mi, di kami makapreparar. Ngunya na banggi. Matanga na ngani. So ngaya, mablow out kami sa aga, Domingo. Di sa aga ngayon pagkaon mi sa arong ninda. Imbitado nga ang gabos. Yugo-yugon ma. Congratulations sa imo tabi future architect Goodwin Apoli. Ayan, ano? And all the rest congratulations tabi. Yung ano yan, maugmaon ang mga magurang na mailing ka mong nagsakat sa stage. Baka after 4 years or 5 years natapos manggararay sa mga sacrifices. Okay. But it doesn't follow na graduado ka na, iyon na. No. Puon pa sa yan kansendo ang journey. And mga challenges na ang pangunindo. 40 minutos makalampaw an alas 4 mabalik kami. An oras hatod sa Indokang Liver-Aid Silimarine Capsule. Liver-Aid, it's liver or lover, boys. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Igwa ako mi teacher, to man na visto mo.
Sige, so diretso pagkatakan sa tuya mga story digi sa programa. Ano? Sabi ni Manny Boy, graduation is the ending and the beginning of another chapter of your life. Yan. True. Totoo tabi ini. Ha? Iyo? Nata. Yan. Okay. Natatabi. Dahil man nangahulugan na graduate ka na. Iyon na. Mapuon ka pa siya na. Kan masunod. Ambot sabiyon, graduado ka na, maanap ka nang yan kay empleyo. So iba ugaring, pagkagraduar, nga, graduaro na tabi ako, o ano, pwede na tabi mag-agom? Ano yung pagkaon mo? Tapos na nga ako mag-eskwela, iyo, ngunyan, magom na nga tabi ako, pangyari. Dahil ka pa nga nagkitrabaho, ano pagkaon mo sa mga haki mo? Paano nga, may diploma na ako. Anong diploma? Huni na nga, 2 bulan na nga. Ay, tapos, unboxing. Ayan. So, both sabiyon mga tugang na yes, armado ka na. May diploma ka na. Iyan ang sa imong armas na gagamiton for the submission of application letter in any vacant job. Di man ang ahulugan na iyaw na nga ang challenge dyan eh. Bako? Na kung ma-applyan ki trabaho, dakulunon baga. Sarong posisyon o 2 posisyon ang nag-a-apply gatos. Yaw na dyan ang pag-arabatan. Primero, graduado ka. Totoo tabi, graduado nga tabi ako. Ano, eligible ka tabi? Di patabi ako nagtaken eligibility examination o negative ka na. Lalo na kung sa gobyerno. Ano nga ni skill mo? Araw ka yan. Party na iyan kan, lalo na ngunya na panahon na ini, matindi ang competition sa trabaho. Iyo? Then ang una magpararanap kay high-paying salary. Ma-apply ka, pero nga tabi ang sweldo. Nga 15,000. Starting nga 15,000. Nga babaon nga. Dahil na sa nang ako ma-apply dyan, nga mo na yan. Mapuon ka pa siya, namuya mo tulos, alangkawon ang ano mo, ang salary mo, dahil ka pa nga kinapatunayan. Yan. Ano? Kaya, sabi ni classmate, kita ang graduado na sa obligasyon. Iyo. Yung gwapa ang obligasyon na classmate? Yung gwapa? Okay. Baka, yan bagatabi ang sistema. Taan na pag-anap kitrabaho ngunyan, bako fasil. Bako, kaya bagasabi kan iba, maski ngaya anong posisyon, tatanems, basta makalaog. Bako, ang pag-aanap dyan, siyempre, primero,
pag nakatrabaho ka, magkaigwa ka ki-experience siya. Then afterwards, kung igwa ka na ki-experience siyang mahiwas, pwede ka na mag-apply sa ibang posisyon na uro alang kaunaan salary grade. Bako? Yung bagang sistema. Kaya, ano tabi, maigpit po kaya, sabi nga ni Kayan, may nakauron ako. Alimbawa, sa kadakol ng mga graduates, thousands of graduates and every school year, how many percent ang nagkakaigwatulos nin empleyo? For example, sabihin ta ng 1,000 sana. Nagtarapos sa pag-eskwela of different courses, or degrees na nakaputan sinda. Out of that 1,000 graduates, pira sana dyan ang siyertong makakatrabaho tulos. Baka, tas yung iba nga paano? Mapuro pa ere nga lunguna, so iba dahil pa man ma-apply. Pero so nag-apply, kitrabaho, sabi ka na kaorong ko, maray na nga yan sa 1,000, ang 10% na makakuha kitrabaho tulos. Kaya baga so iba, kung mga eligible man sana, so iba, minabalo na sanang maglaog sa mga men in uniform or mga uniform personnel. Talang kauman ang ganada dyan. Sakripisyo manggiraray. Mag-training, etc. Pero pag nakalaog ka naman dyan, okay man. Dakula aman ang makukuha. Bako? So iba man, aramon ta mga tugang na yan ang aside kaning sa mga graduates ngunyan, dakulong pang mga graduates years back na daipang trabaho sa good ngunyan. Tadae pasindang kumbaga dae pa nalulugaran. Yung baga, uya ng mga teachers, mga pasado na sa LET, licensure examination for teachers, parasado na yan 5 years ago. Dahil pa nakakako ang trabaho sa gunon yan. Sige man araplay ninda. Sige ba dahil pa man nakakalugar sa pagturo talaga. Dakulon ang mga estudyante. Nagdadakul man ang mga classroom. Pero subilang kan mga teachers na kaipuan, kulang pa. Taday pang budget. Kulang pa sa budget. Maski nga ni ang DepEd ang may pinakaalangkaw na yan? Na budget, saro sa may pinakalangkaw na budget, pero kulang pag-araray. Hindi po? Okay. So, sige, medyo na pa oro alawig so pag-istorya tama na ng degree sa graduation exercise. Siya ba ka niong mga magagraduar? Yan ang mauruli ko na sa enda. Puro barakasyon ko nga kita. Mapagalon.
Ayo, ano ba? Maburo barakasyon una. So iba man, searching tulos kay ano yan, kay trabaho. Ano? Maray yan na maghanap tulos. Ha? Magbalo kan sa indang swerte. Tanganin kun in kaso makatabang-tabang lamang sa mga gurang ninda, makatabang-tabang sa mga tugang ninda na iyo naman an ano yan, an masunod na mapaeskwela. Magayon pagkapag-aro kayan tabi, ano? Yan. Kaya bagayo yan ang purpose, purpose kan uning angat ang lahat, scholarship program ini na magkaigwanin at least one graduate in every family. Aliw na po ini na ano yan, na programa maski kan panahon pa kay ito ni Kong Joey, governor pa siya sa Albay. Iyon na ini an saro sa pagtututukan ang edukasyon. Dakulo na ang nakagraduar sa paagikan programa. Ano? One graduate in every family. Pwede man na maduaan, matuluan. Ayun man iningon yan ang tututukan ni Mayor Adrian Salceda dyan sa Pulangi, na pati dyan sa 3rd District ma-implement ining programa. So with digdi sa 1st District, sabi mambaga ni Alcalde June Aguas ka na Santo Domingo, mapuo na sa enrollment dyan sa Santo Domingo Community College. Yan. Iyo man ang mga programa, angat ang lahat, matauan ki oportunidad ang kada miyembro kan pamilya na magkagraduar. Duwang kurso man dyan sa Santo Domingo Community College, ano yung offer ngo niyan? May sa IT o Information Technology. Ayan. Maswerte. Yan yung mga maralaog dyan. 2028, sindaan first batch kan mga graduar dyan. And hopefully, may mga masurunod na. Iyo? Okay? Sige. Alat ko na. Okay. So, again and again, happy graduation, Tabi. Sa Gabos, subiyo na pinaka-ultimong graduation. Sinda na, ano? I see. Tapos iba, nagpakatapos na. Inagihan ko palang kasi bago tatanim dyan sa gilid. Dakulong ki mga paratinda. Ano? Dahil nausong mo niyan so, ano ito? So, pigbubugtak baga sa liog. Everlasting ito. Dahil nausong mo niyan, nari, buda magatol sa liog. Ano usong mo niyan? Garubuki. Ano ang laog ka ito? May mga flowers man. Tapos ano pa? Nagka-barandol-bandol mang baga. Iyan. Yun ang usong niya, ano? Alawigon mo sa tindahan ka ito. Dakulo maki mga paratinda duman. Mga mangguraan, dahil magwara ako nag-apot. Labi man sa gatos. Iyan. Takan panahon baga, ipigtataw sa mga graduar, kung bako siyang pagita, ano yan? O yan ang, yan, sige naman na maan-maan, sige na naman ang maan-maan, mataram na naman na, ano? Relax ka sana dyan, relax ka sana dyan. Yan. Parang nalagod ako.
Bueno, mga tugang, salamat po kay Sanubag Antabay digdi sa 2D sa GB. Angat ang lahat. Thank you, and happy weekend po sa inyo, boss. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at